بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера 113-гӀа суннат дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. Иза سنة حمل الأطفال في الصلاة. Жима бер дуй, иза ламаз деш волуша кара хьаэцар. Цунах лаьцна хьахор ду вай. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элча вара хьуна боху, Ӏалайхиссалату вассалам, يحب للمسلم أن يحرص على الصلاة في أوقاتها. Бусулба стага шен ламаз шен хен-хен дар тӀехь чӀогӀа сутара вара и боху. ТӀаккха бусулба нах цу тӀе кхойкхуш бара цо бохург ду-кх. ويحب له صلاة الجماعة. ТӀаккха оцу бусулба стагана тӀех сов дезаш дара хьуна боху элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и ламаз жамаӀатехь деш хилар. ويحب له في الوقت ذاته боху, أن يكون رحيما بالآخرين. Оцуьнан цӀийнан цхьаьна бусулба стагана элчанна лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиболчаьрца иза тӀех сов къинхетаме хилар. خاصة الضعفاء منهم. Къаьсттина оцу нахах гӀийла берш буй уьш, гӀорасиз берш, гӀийла берш а. وهذا كله боху, كان يتحقق بتطبيق السنة التي بين أيدينا. И дерриге а хьахийнарг чулацар хьуна боху тахана вай хьалха вай долуш долу, хӀо хьахор долуш долу суннат дуй, оцу суннато. وهي سنة حمل الأطفال الصغار أثناء الصلاة. Жима долу бер, иза ахь ламаз деш волуш кара хьаэцар. И муха хилла хьуна, хӀинца хьадисехь билгалдер ду-кх вайна муха нисделла. فعن أبي قتادة боху, الأنصاري. Абу Къутада бохуш волчо дийцина, Дела реза хила цунна, пайхамар, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يصلي, и ламаз деш вара хьуна боху. وهو حامل أمامة. Умамат цӀе йолуш, بنت زينب, Зайнаб йоӀ юй, بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчан йоӀ хилла йолуш йолу Зайнаби йоӀ Умамат. Иза кара хьаэцна волуш ламаз дира хьуна цо боху. Ламаз деш нисвелла вара хьуна иза. ولأبي العاص بن ربيعة بن عبد شمس. И Абул-Ӏас ибн РабиӀ бохуш, пайхамар асхьабех хилла ву иза, асхьабех хилла ву иза, иза оцу Зайнаб юй, элчан йоӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан цӀийнда хилла ву иза. ТӀаккха Хадижат дуьхьал цуьнга иштта яхийтахьара аьлла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Хадижатан луучунна дуьхьал дуьхьал хуьлуш ца хилла аьлла, хьехадо-кх и сират юьйцучара, тӀаккха цуьнан там бан лууш хуьлуш вара и боху. ТӀаккха Хадижат лаале а дуьхьал, и Зайнаба оцу Абул-Ӏасе дуьхьал яхийтинера цара боху. Оцу Абул-Ӏаси нана Хьамат бохуш хилла боху иза. Иза оцу Хадижат юй, оцуьнан йиша хилла аьлла хьахийна ду иза. ТӀаккха Абул-Ӏас ша оцу къурайши тайпана юккъера дуьхьал цхьа совдегарло лелош болчарах, цхьа тешаме болу нах буй, оцарах хилла аьлла хьехош ву иза дуьхьал терхьангахь. Оцу Абул-Ӏаси йоӀ яра и боху, Ибну Ӏабди Шамс, иза цуьнан дайшех верг ву-кх и Ӏабду Шамс бохуш верг, хьахош верг. فإذا سجد وضعها боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сужуде воьдучу хенахь, тӀаккха и Умамат охьайиллира боху. وإذا قام حملها. ТӀаккха ша хьалагӀеттинчу хенахь юха кара хьаэцара цо и боху. فهو بهذه السنة الكريمة боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу сийлахь хилла долу суннатций يحقق أهدافا عدة. Масийтта Ӏалашо кхочуш хьуна цо боху, и суннат кхочушдарца. فهو يعلم المسلمين боху, бусулба нахана Ӏамадо хьуна цо, ألا يؤجل الصلاة بحجة رعاية الأطفال الصغار. Ламаз дӀа ца теттар, бере хьажа везаш ву со бохуш, кегийчаьрга хьажа везаш ву со бохуш, и ламаз дӀа ца теттар Ӏамадо цо боху. ТӀаккха وهو يعلمهم ألا يتخلفوا عن صلاة الجماعة بالحجة نفسها. Делахь иштта берца дуьхьал, бере ца хьаьжча ца валара со, я жимачуьнга ца хьаьжча ца валара со аьлла дуьхьал, жамаӀате ца вогӀуш висарх ларво хьо цо боху, и суннат ахь дарций. وهو يظهر في الوقت نفسه, боху, رحمة الإسلام في تشريعاته. Оцу белхашций цхьаьна цо гойту хьуна, боху, ислам дуй, вай бусулба дин, оцуьнан цо ша тӀедоьхкуш долу хӀуманашкахьа и ислам чӀогӀа адаманций къинхетаме хилар билгалдоккху цо, боху. Оцу бусулба динера и къинхетамми, бусулба динехь йолу адамаш юккъахь, лайш юккъахь йолуш йолу дикалла кхиерг дӀаяккха гӀерташ къахьоьгуш болуш болчу нахана дуьхьала, къаьсттина оцу тӀехь болх беш хуьлуш болу востоковедаш, кхиболчарна дуьхьал дало долу дуккха а долу тоьшаллех хӀара цхьаъ ду. حيث سمح للمصلي, боху, оцу исламо дуьхьал магадарций билгалделира хьуна и, боху, и къинхетаме хилар ламаз деш волчунна, أن يحمل الأطفال الصغار أثناء الصلاة. Кегий долу бераш карахьа а эцна и ламаз дан бакъо цо елла хиларций и къинхетаме хилар дуьхьал сов чӀогӀа билгалдолу хьуна. لكي لا يتسبب لهم, боху, في أذى أو بكاء أو خوف. И дӀа а тесна, хьо ламазан дӀа а хӀоьттина, хьо висинчу хенахь, и бер цуьнан бахьана ца хӀотта, боху. Цхьа зе хила цуьнан. ТӀаккха мел дукха агӀонаш бу, муьлхха кепа хьо волу меттиге хьаьжжина, арахь хилийла, чохь хилийла, кхечахьа хилийла бен дац, хьо чохь волу меттиге хьаьжжина хила йиш йолуш ю-кх цхьа риск эр ду-кх вай оцу жимачу беран цхьа зе хила. أو بكاء, я и доьлхуш диса, масалан, أو خوف, я и кхоьруш диса. И кхерамаш цуьнан ца хилийтархьама, тӀаккха и жима бер карахьа а эцна, и ламаз дан бакъо елла хиларций шариӀато дуьхьал ша адаманца беш болу къинхетам гуш боккху хьуна, боху. وهو يظهر أيضا رعاية الرسول صلى الله عليه وسلم لأولاده وأحفاده. Оцу шариӀато иштта билгалдоккху хьуна, боху, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьналла деш хилар шен берашна, шен берийн берашна а. فلا يلقي بعبء الرعاية كاملا على كتف الأم, боху. Оцу бере хьажар берриге бала еккъа оцу ненан дуьхьал коча тесна ца дитина, цуьнца гӀехь дакъа лоцуш болх бу хьуна цигахь берг. بل يقدم ما في وسعه لتحقيق الراحة للأسرة بكاملها. Хьан семья юй, оцу усра семья ю-кх иза дуьхьал, доьзал бу-кх иза. Оцу доьзал юккъахь массарна а дуьхьал садаӀан дакъа кхачийтар юккъахь дуьхьал дакъа лоцуш ву иза, шен ницкъ кхочург цу юккъахь деш ву и бохург ду иза. ويمكن تطبيق هذه السنة باصطحاب الأطفال الصغار إلى المسجد وحملهم إذا تطلب الأمر. ТӀаккха хьо, масалан, хӀара-м бераш хьакхехьа бохург дац дуьхьал маьждиге. ЦӀера дерриге бераш карахь, бераш мара а дохкий ламазаш де бохург дац хӀара. Делахь, масалан, хьо цхьана хьолехь нисвеллехь, я кӀентан бер хилийла, я, масалан, кхидерг хилийла бен дац, масалан. Цхьана хьолехь хьо нисвеллехь, ламазе веана нислойла хьо, я кхечахьа ламаз деш нислойла хьо, и бер охьа а диллина, и дуьхьал яйча оьккхур далахь, ле гӀуча оьккхур далахь дуьхьал, со ламаз ца дича ца волу аьлла, охьатаса бохург дац иза. Хьайн ламазе дӀахӀоьттинчу хенахь и санна кхерамаш нагахь оцу беран балахь, я охьадиллича ца Ӏаш доьлхуш и, масалан, далахьа, тӀаккха и карахьа а эцна дуьхьал хьайн ламаз дийр ду ахь. Сужуде охьавоьдучу хенахь и цуьнан и мара а доьллина охьатаьӀар нислур дац, цундела охьа а диллина, хьайн сужуд деш, охьа а хууш, юха сужуд де хьалавогӀучу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ма эццара дуьхьал, и хьа а эцна хьайн ламаз дийр ду ахь тӀаккха. Иштта, كما يمكن, боху, للأم في بيتها أن تحمل طفلها للصلاة به في أول الوقت. Нана, зудчун къаьсттина дукха нисло и хьелаш, нисдала йиш йолчарах ду уьш. И нана чохь йолуш, къаьсттина бер, масалан, жима далахь, и ламаз дечу пхеа минотана, масалан, цо дуьхьал и бер охьадиллича доьлхуш ца Ӏаш, хьал цуьнгахь далахьа, и бер хьа а эцна, и марахь а долуш, ламаз дехка бакъо хир ю цуьнан. ТӀаккха ша охьавоьдучу хенахь и бер охьа а дуьллуш, нагахьа и санна бала оцу берана хир болуш нагахь балахь. ولا تتعلل به فتؤخر وقت الصلاة لأجل ذلك. ХӀо ша бере ца хьаьжча ца йолу бохуш, тӀаккха цуьнга ламаз дуьхьал шен хенах дӀа ца теттийтархьама я тӀаьхьа ца теттийтархьама, шариӀато дуьхьал и юкъаметтиг йитина хьуна боху. Аттина иза, дайдина иза. ТӀаккха Ӏеламнаха цуьнан хьокъехь ахькамаш дуьйцучу хенахь билгалдеш дуьхьал, и Цхьаболчара декъа суннатехь хилла ду аьлла ду, вукхара суннатехь ду, фардехь хилла ду иза, хӀунда аьлча кхийолу риваяташкахь ма-дарра дуьйхьуна, имам дӀахӀоьттина а волуш ламаз динера цо бусулба нахаца кара дуьйхьуна, шен и берий-бер хьаэцна а волуш аьлла, имам дӀа а хӀоьттина дечу хенахь маьждигехь и хьалагӀор фард дуй тӀаккха билгал ма дай иштта. Оцу Ӏеламнехан цу хьокъехь дуьйхьуна дуккха а дешнаш ду, уьш хӀинца хьехабан меттиг яц вай, кху тӀехь тӀаккха и дерзош, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рогӀехь долуш долу и суннат товзийцарций дерзор ду вай. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала, нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.